Nasoka nyomba iga, bono ase gocha gokwana. Naki okong'eta iga tata gaki? Igo oyio ogokwana nere nesimi are oyomana kombua. Gaki gwakwania omonto salamia watu. Salamia watu gaki. Tari lasima omanye omonto ense eye. Amakwani abwete kende gionsi baba tata gaki. Yaya nkwankwani. Nonkwani na mbuya ore igo nabo ngorire. Tari lasima omanye omonto. Igo aye okomanya omonto kwamanya komokwania. Yaya igo mbobe, igo mbobe salamia mtu. Bono aro tiga nere akoboria, orete gochia abwo ogochu? Ogunsa, tari inche ndakoimokia naete iga kwang'a bagonkwania oroche ningokwane. Ase ngwete rioka. Yaya yaya kwania omonto, salamia watu. Yaya tari lasima omanye, nonya inche tingomaeti lakini nakorangeria, omanyete nakorangeria igo tingomaeti aro, ndero nakorora. Mbuyande. Teba. Yande, nasokire iga, nkarende gochia ndore naki ekenyoro ekiino kegendererete Ngakorora gochia rinde ase egetorogoro aaria togochia echiro, ngakorora oteneine aa ase egetari. Ngakorigereria, ngateba omomura oyo tari oria nkorarora omenyete oo chirandi chiria chiabo nyakwe nyako nya naki agochia orokwa omomura oria? Omenyete chirandi inche chia mokare. Obe? Moga. Oo, inche bono nkobwekaneti chirandi chiria chia bomanga rogoro. Tari omenyete? Aye, oyo nomong'ao kare. Yaya naye, naye kwarenge, kware nkaete ne jumamosi yarenge ekanisa kware korwa. Tobwati esuti gete ere makarabe iga? Esuti nere mbwate. Nere eywo aye. Lakini chinsu chiaga kobwekana chire. Yaya naye kwarenge. Narenge. Naye kwarenge nakosonchete sana. Ngacha ngaigwa buna nomenyete ang'e iga. Ee, bono naende rero nakonyorire ngong'ete otagete totageti gonkwania bono mpaka nasinyirwe, inki otari gokwaneria omonto? Inche Kwani ndero aye ndero omonto nako tiga nakorora nagotebia, ritang'ani. yaya, nonya para aria omaete, ekero ogoeta Nyasaye, tiga ngotebie, goika okwanie onde bwensi, tari lasima opague oyo ogokwania, Aye okoreka. kwania onde bwensi. Togokwania onde bwensi. Noroche aye ogokwania monto tari aye obwate magoso, noroche oyo ogokira, nere richara, aye kwamokwania kira osafi. Oete. Yaani ng'a onde bwensi okobera mbuya ore. Motebie naki bwairire. Abande Gose bakorora rende morning, ng'a- ng'a eta ne- eta. ne- ne- Yaya barimo. bwarimo oteiyo. Kwania omonto nario omonto ara. Ogokwania omonto oria orache na Yeah, yeah. yaani oria oro- omanyete Yaya omonto ore yaya. nacha Kwania nere. omonto onde bwensi kero kwamonyorire para aye mosalamie na bwairire igo etagenda. Sawa? Sawa. Bono bono iga saii tiga ndakoborie. Eh. Bono buna goeta igaa nare goaka nsa. Igo kware gontiga chuta omanyete. Aye abanto bare gotoka nari nare gokonya. Igo tokonkonya monto ataiyo? Abanto bataiyo. Gaki aye omomura oyo Esto- igo mbobe. amang'ana agochia. Manya inche nakonyire Estory abange, egochia. yaya yaya, nabo ogokonya omonto nonya tomomanyeti, bono ndagochwa bono iga, nonya nakware kogochwa abwo nare gogokonya gaki naye tingomanyeti. Inche rende Ase ring'ana. inche ngogokonya ngoire nyagitari, gogotaboboka tomanye komanyanera nyagitari getanda. Ee. Bono mbono gwantebire. Ee, Inche gwakwania bono abanto. mbwate ebi- ebirengererio biane ki biamo. Yaya togotwara inche ngoroku kwamboka. Seito maate aria. Tinywomire. Ee bono, nkoriginde. Genderera korigia. Ee. Korigia korokwo nkwancheire. Ee, Ekero okorigia nkoriginde. nkwancheire korokwo. Nkoriginde aye rende erieta riao. Ombioche. Ombioche. Ee. Ng'ai? Ombioche bakondoka. Ee, igo nonywomete aa. Nge- ngere gochia Kilgoris. Uwe, nkang'ang'a okaruete baba. Kilgoris. Ase abamanyire igoro omobaga ime nabamanyi. Omobanyi naboka nabamanyi. Ee. Mm. Ngosoka iga nabuya egechuri omomanyi osoka. Wa, baba igo bono nabatindi mokare inche bono omanyete. Bono nomenyete Nigo obwate are Abamasai. Eh, nomenyete abwo Lakini aye tori Momasai na omogusii Inche nere nomogusii, mobaga ime. inche nomogusii. Aye bono tingokoa mono, ninkoa bwana ase ninde. Igo bono aye nore pi bo. Ah, ase ogotebia nabo ngogotebia bado, igo gose ninche bweka menyete. Saii. Aye. Nobwate kagari ka friend kande igo ng'ainete. Ngora bono nachete iga bono inche tindabwata Igo amaro toranyore. Tindabwata mita. Igo bono gwateba nomenyete sobo. Nomenyete chirandi chia mokaya abwo. Eh. Eh, nonya naende bono nache omogeni oyo tinda tindabwata. Chirandi chia mokaya ngorakore ande ekibarua oo sana. Morango ki ogochia omenyete? Ning'anchete gokora Buna gosoa iga. Eh. Morango Omanyete emerango eria okabere. ebwataine ebere ebere. Eside eye na eside eye. Morango. Buna ogosoa iga. Eh. Morango okabere. Omorango. Eside eye gose eye? Eside ya moina. Eye ya totene na Oko- bono buna ogotira iga, ekebe. okobe. Eh. Omoro okobara oyotang'ani otiga omotang'ani, Eh. oyo kabere. Iga egeita ngosieka ase aba bagochi basieka ndete inche ngotarire ndagokwane kidogo. Tindamanya egeita inche omanyete bono kinde omogeni, Eh. okonyora ande nyomba rioka, Eh. tindi komanya ngosoka, nanyora basiekire, gose naboka, nanyora baigoire Sawa aye egeita. Bono bono. aye tindamanya amang'ana ya egeita buya, Igo ngotokore kera lakini rituko. inche ngotoka ande bono ekero ntabwati ase ngochia, Eh. nokonyora ande nyomba yaani tu igo bara. Inche ngotarere mambia bono, saa ine iga. Mambia saa ine chia mogaso? Ee, ninche mbe omogeni Chia mogaso oo. chirochio nchikoba Toragamba naye abere atato, Eh. gose nonkonye ebirengererio gete mbwate. Inche tiga naminyoka ase endango ere gochia. Sawa aye minyoka, Eh. mbuya mono gaki tata, gwankwani gaki ekero kwanyorire. Sawa nabo ngogokwania. Sawa sawa bono, Eh. aya. Subscribe to Gusii Nation TV. I just want